Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дыууӕ бӕстӕты хсӕн хӕларадон ахастытӕ Донецкы Адӕмон Республикӕмӕ президент йӕ балцӕн сарӕзта хатдзӕгтӕ. Южная Осетия и Донецкая Народная Республика в полной мере сотрудничают на международной основе. Ног хӕрзарӕзт уынгтӕ куыд ӕххӕст цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. Ӕхсӕв музейы арвитын нӕ национ музей дӕр хайад райста ӕхсӕнадӕмон акцийы. Йӕ курдиатӕй барухс кодта аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ. Нӕ горӕты уагъд ӕрцыд Амага Готтийы концерт. Дыууӕ бӕстӕты хсӕн ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ хӕларадон ахастытӕ ног ӕмвӕзадмӕ скӕнын. Ахӕм уыд нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолийӕн йӕ балцы сӕйраг нысан Донецкы Адӕмон Республикӕмӕ. Уый фӕдыл бафысгӕ бадзырдӕй дарддӕр ма ноджыдӕр бафыст ӕрцыд ӕрцӕудзысты суагъӕтӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕты хсӕн дипломатон ахастытӕ сфидар кӕныны фӕдыл. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Президент Бибылты Анатоли кусӕгон балцы уыд Донецкы Адӕмон Республикӕйы. Балцы сӕйраг цау ссис дыууӕ бӕстӕты ӕхсӕн хӕлардзинад ӕмкуыст кӕнын ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕныны фӕдыл бадзырд бафыссын. Уый бафыст ӕрцыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕты ӕхсӕн ахастытӕ ног ӕмвӕзадмӕ скӕнын, дыууӕ паддзахадты адӕмты национ интерестӕ хынцгӕйӕ. Это соглашение затрагивает все сферы жизнедеятельности и Донецкой Народной Республики, и Республики Южная Осетия. Возможности, хочу заметить, самые широкие – начиная от экономических наших связей, заканчивая другими направлениями. В дальнейшем у нас планируется подписание уже дополнительных соглашений, соглашений, которые будут подписывать ведомства, наши министерства, и уже выйдем на тот уровень, когда можно сказать, что Южная Осетия и Донецкая Народная Республика в полной мере сотрудничают на международной основе. Мы с главой Донецкой Народной Республики договорились о том, что уже в течение 2-3 недель сюда должна приехать уже делегация Донецкой Народной Республики и уже проработать возможности подписания этих соглашений. Хочу, чтобы в первую очередь это касалось экономической составляющей, и это касалось наших оборонных ведомств. Документ конд у дыууын ӕртӕ статья. Бадзырд бафыст ӕрцыд дӕсазмӕ ӕмӕ йын уыдзӕн адарддӕргӕнӕн дӕр. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, бадзырды здӕхт нӕу ӕртыккаг фарсы бӕстӕты ныхмӕ, фӕлӕ ахъаз кӕндзӕн дыууӕ бӕстӕты адӕмты цардуаг фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Мы себя считаем полноценными республиками, которые будут развивать свои отношения именно на основе международного права, на основе Устава Организации Объединенных Наций. Я знаю, что и Украина, и Грузия очень остро и больно отреагировали на это соглашение, но хочу отметить, что наше соглашение не касается ни безопасности третьих государств, наше соглашение не касается там каких-то других, скажем, позиций, которые могут влиять на третьи государства. Это отношения между двумя государствами, между двумя республиками, которые признали друг друга. Мы эти отношения будем, конечно же, налаживать. Будут соглашения, конечно, между министерствами внутренних дел, конечно, будет соглашение и между министерствами по чрезвычайным ситуациям, между министерствами культуры, между министерствами экономического развития, между министерствами здравоохранения. Почему? Потому что та база, которая есть сегодня в Донецкой Народной Республике, база именно по здравоохранению, причем и по травматологии, и по онкологии, это самые, скажем так, у них это на высоком уровне, скажем так. И, конечно, есть необходимость, чтобы их врачи приезжали к нам сюда, в Южную Осетию, чтобы наши врачи ездили. Если уж мы говорим, что для нас самое главное – это здоровье человека. И в этом направлении, конечно, мы будем опять-таки развивать наши взаимоотношения. Бибылты Анатолий ма банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ зӕрдӕ ис экономикӕйы, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады, банкон къабӕзты ӕмкуысткӕнынады ӕппӕт фадӕттӕй дӕр пайда кӕнын. Нӕ республикӕты ӕхсӕн хӕлардзинад ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуысы фӕдыл бафысгӕ бадзырд та ацы хъуыддагӕн сараздзӕн ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг юридикон бындур. Банковская система у нас сегодня тоже работает, и Я думаю, что все-таки будет делегация из Донецкой Народной Республики для того, чтобы выйти на новый уровень отношений, в том числе и в банковской сфере. Что дает это Южной Осетии, конечно, это же работа по переводам предприятий Донецкой Народной Республики, это и обеспечение наших корсчетов для того, чтобы мы могли работать на базе экономики Донецкой Народной Республики. То есть это дает очень большие возможности и для самой нашей банковской системы, и, конечно же, для доходной части бюджета Республики Южная Осетия. Ацы бадзырд бафыссыны размӕ дӕр нӕ республикӕты закъондӕттӕг органты, уӕлвӕткон уавӕрты ӕмӕ ахуырады министрадты ӕхсӕн бафыст ӕрцыдысты меморандумтӕ. Ныр уыдон раконд ӕрцӕудзысты бадзырдты ӕмвӕзадмӕ. Президенты ныфс ис, практикон хатдзӕгтӕм бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын кӕй нӕ бахъӕудзӕн, уымӕй. Донецкы Адӕмон Республикӕмӕ балцы фӕлгӕтты ма ноджыдӕр бафыст ӕрцыдысты Суагъӕтӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕты ӕхсӕн дипломатон ахастытӕ сфидар кӕныны фӕдыл. Документыл сӕ къухтӕ бафыстой нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Джиоты Мурат ӕмӕ Донецкы ӕрдыгӕй та Наталья Никанорова. Суагъӕмӕ гӕсгӕ Цхинвал ӕмӕ Донецкы гом ӕрцӕудзысты дипломатон мисситӕ. Хуссар Ирыстоны делегаци махад райста Донецкы Адӕмон Республикӕйы ӕртадзы сыхӕсты бӕрӕгбоны дӕр. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Дысон изӕр не мбӕстӕгтӕн фадат уыд 40 000 экспонаты фенынӕн. Ӕхсӕв музейы арвитын ацы ӕхсӕнадӕмон акци традицион ссис нӕ национ музейӕн дӕр. Ам бацӕттӕгонд ӕрцыд сӕрмагонд программӕ ӕмӕ аивадуарзджытӕ арвыстой цымыдисон рӕстӕг, фӕлӕ иууыл ӕхсызгонӕй та сӕмбӕлдысты рӕсугъд ӕгъдауыл, Цыкурайы фӕрдыджы рахастыл. Дысон ӕхсӕв хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ ӕлдар. Дысон изӕр аст сахатыл нӕ национ музей йӕ дуӕрттӕ уӕрӕх байгом кодта ардӕм ӕрбацӕуджытӕн. Ацы цымыдисон мадзалы хайад райста паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли дӕр йӕ бинонтимӕ. Фыццаг уал уагъд ӕрцыд экскурси, цыран тӕхджытыл равӕрд ӕрцыдысты 40 000 экспозицийы бӕрц. Уыдон нымӕцы Тугъанты Махарбеджы нывтӕ дӕр. Уый фӕстӕ фыццӕгӕм скъолахуыргӕнинӕгтӕ равдыстой культурон мадзал. Бибылты Анатоли арфӕ ракодта ӕппӕт аивадуарзджытӕн ӕмӕ банысан кодта, национ музейӕн ирон адӕмы царды цы нысаниуӕг ис, уый. Впервые прошел в Москве, для нас в Москве. Мы все это прекрасно знаем, помним. Мы знаем, в каком состоянии был музей буквально несколько лет назад. И все экспозиции, которые здесь есть, они были во Владикавказе на хранении. Слава Богу, что музей построен. Без сомнения, мы никогда не устанем говорить слова благодарности Российской Федерации и за музей, и за театр строящийся, и за другие объекты. Я думаю, что гид для гостей он будет и будет рассказывать те же стрелы, которые сохранились, те же ножи, те же кинжалы. И очень много интересного мы все с вами здесь найдем. Я всех поздравляю опять-таки с праздником, потому что это праздник. И я думаю, что вот такие мероприятия, которые сегодня есть, происходят практически по всему миру, они необходимы. Они нужны и взрослым, и детям, и людям среднего возраста для соприкасания, может быть, с прошлым, для того, чтобы мы понимали, в каких условиях жили в прошлом, какие условия у нас сейчас есть, и ценили, ценили жизнь, ценили свою историю, ценили свои традиции, ценили свои обычаи и ценили, что самое главное, друг друга. Музейы боны цытӕн бацӕттӕгонд номыртӕ уыдысты национ колориты хуызы. Сывӕллӕттӕ зарыдысты райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинадыл, хӕлардзинад ӕмӕ нӕ рӕсугъд ӕрдзыл. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бӕрӕгбоны сӕйрагдӕр уыд иууыл рӕсугъд ӕгъдау сӕххӕст кӕнын, Цыкурайы фӕрдыджы рахаст. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ фӕрдыг хӕссы амонд, цы хӕдзары вӕййы, уымӕн ӕмӕ ххӕст кӕны адӕймаджы фӕндтӕ. Цыкурайы фӕрдыджы ӕххуысгӕнӕг тых бӕлвырдӕй уырныдта нӕ фыдӕлты, ӕмӕ бирӕтӕ ныр музеймӕ сӕрмагондӕй ӕрбацыдысты, цӕмӕй феной ацы хӕзна. Дунейы музейты ӕппӕтадӕмон бон фӕнысан кӕнынц ӕвддӕсӕмӕ ӕстдӕсӕм маймӕ ӕхсӕвы. Дысон ӕхсӕв нӕ музеймӕ бахизӕны дӕр адӕмыл ӕмбӕлдысты ирон бӕгӕныйы костимӕ. Ам иу хъуыст ирон музыкӕ, иннӕран та цӕттӕ кодтой дзыкка, аннӕран кодтой уӕливыхтӕ. Нӕ бос уый бацархайдтам, адӕм нӕм бирӕ ӕрбацыди, сарӕзтам сӕ хӕринӕгтӕ, дзыкка, уӕливыхтӕ. Мӕнӕ ацыдысты мӕнӕ Хъамасой тынг райгондӕй. Музейы кусджытӕ ӕрбацӕуджытӕн дзырдтой экспонатты фӕдыл. Уыдонмӕ иууыл стырдӕр цымыдис сывзӕрын кодтой Тъехты Баграты ссаргӕ археологион экспонаттӕ ӕмӕ стыр ирон нывгӕнӕг Тугъанты Махарбеджы нывтӕ. Ӕппӕт дунеон музейты бӕрӕгбон ӕрбацыдыстӕм нӕхи Хуссар Ирыстоны музеймӕ. Мӕн тынг дисы бафтыдта, мӕнӕ куыд рӕсугъд уавӕрты сты ӕмӕ дзы куыд бирӕ рӕсугъд экспонаттӕй, уӕлдайдӕр та нӕ нывгӕнджыты нывтӕ къултыл. Тынг цымыдисӕй сӕм фӕкастӕн ӕз дӕр ӕмӕ мӕнӕ сывӕллӕттӕ дӕр иууылдӕр. Стӕй мӕнӕ ирон хӕдзармӕ куы бацыдыстӕм, ирон хӕдзары рагон мигӕнӕнтӕ абон нӕ сывӕллӕттӕ нал зонынц, ӕмӕ сын сӕм ӕз фенын кодтон, иуылдӕр радзырдтон сын, чи дзы, кӕмӕн дзы цы националист уыдонӕй. Ӕмӕ арфӕ кӕнын мӕнӕ музейы кусджытӕн иуылдӕр, сӕ куысты сын куыд уа, бирӕ ӕнтыстытӕ мӕнӕ ацы бӕстӕзонӕн музейы хъуыддаджы. Зӕгъын стыр бузныг. Абоны бон мӕ нӕ бӕрӕгбон чи сарӕзта адӕмӕн, уыдонӕн. Тынг рӕсугъд бӕрӕгбон рауадис, фыццаг хатт дӕн мӕхӕдӕг дӕр. Мӕ телевизор куы кастӕн, алы уырысы стыр горӕтты ахӕм ӕхсӕвтӕ исы, музейы ӕхсӕвтӕ, уӕд-иу мӕхӕдӕг дӕр ахъуыды кодтон, зӕгъын, махмӕ дӕр куы ахӕм искуы музей, мӕ мын ӕхсызгон, уӕлдай ӕхсызгон мӕнӕн мын ахӕм рӕсугъд музей ис. Мӕ кӕй фӕнды, уымӕн йӕ бон ӕрбасон, куыд ӕй бон бӕрц нохтымӕ райсоммӕ уыдысты, ашы рӕстӕг райсоммӕ уыдзӕнис мӕм мын уӕлдай ӕхсызгон у мӕ дис бирӕ адӕм. Мӕхӕдӕг ӕрбастӕн, ме мбӕлттимӕ мӕ куы федтон иппӕт сывӕллӕттӕ дӕр, азырдтон мӕ внуктӕм, мӕ хӕстӕгтӕм иууылдӕр мӕ сӕр бакодтон. Ацы хсӕв музеймӕ чи рбацыд, уыдоны зӕрдӕты ныууагъта нӕ ферохгӕнинаг тӕлмӕнтӕ ӕмӕ баззадысты тынг разыйӕ. Музейы коллективӕн та загътой арфӕтӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ. Четкоты Регина, Осаты Зауыр, информацион рауагъд. Абон. Азы кӕронмӕ фӕфылдӕр уыдзӕнис хӕрзарӕзт уынгты нымӕц. Хъуамӕ цалцӕг ӕрцӕуой нӕ горӕты 13 уынджы, стӕй Гуфта Хъебултайы фӕндаг дӕр. Ныридӕгӕн уал аразджытӕ ӕрӕвнӕлдтой хицӕн уынгтыл коммуникацион хӕтӕлтӕ ивынмӕ. Сӕ архайд сын бынаты федта науӕдзхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты нӕ горӕты уынгтӕ дарддӕр цӕуынц хӕрзарӕзт. Ацы куыстытӕ ӕххӕст кӕны нӕ республикӕйы автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитет. Уыдон фӕнд кӕнынц ацы аз 13 уынджы хӕрзарӕзт скӕнын. Хӕслӕвӕрд ӕрцыдысты, цӕмӕй инвестицион программӕ цы уӕнгтӕ и горӕты уӕнгтӕ, уыдоныл куыст рӕстӕгыл ӕрцӕуа. Зӕгъӕн, сӕ арӕзтады гъӕд хъуамӕ уа хорз. Фондз уынгыл ныртӕккӕ фӕндагаразджытӕ фӕуд кӕнынц коммуникацитӕ ивыны куыстытӕ ӕмӕ ацы мӕйы фӕуды ӕрывналдзысты сасфальт кӕнынмӕ дӕр. Хӕслӕвӕрдӕн ӕрцыди, цӕмӕндӕриддӕр ацтӕккӕ цӕттӕ асфальт кӕнынмӕ цы уынгтӕ сты, уыдоныл куыст байдайа. Ацы уынгтӕ сты Калинины, Кировы, Молодежная, Школьная, Джуево, ацы фондз уынгӕ. Специалисттӕ ӕмӕ кусджытӕ комитетӕн ис фаг проблемӕтӕ сын нӕй техникӕимӕ дӕр. Ӕмӕ нын куыд загътой, афтӕмӕй пълан кӕнын, цӕмӕй 13 уынджы се ппӕт дӕр асфальтгонд ӕрцӕуой ноябры мӕйы ӕмбисмӕ. Ис рӕстӕг, цӕмӕй сӕ азы кӕронмӕ саразӕм. Фӕлӕ цӕмӕй боныгъӕдмӕ гӕсгӕ нӕ куыстытӕ фӕтагъддӕр кӕндзыстӕм ӕмӕ цӕмӕй уыцы куыстытӕ тагъддӕр арӕзт ӕрцӕуой. Уыцы иу рӕстӕджы ма арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц Гуфтайы Хъемултаймӕ фӕндагыл дӕр. Фарон дзы куыстам, фарон мын цыдӕриддӕр пълантӕ уыди, уыдон сӕххӕст кодтам. Ацы аз у 13 километр ӕмӕ ӕрдӕг фӕуинаг, ӕмӕ алы абон Дорэкспостройы тыхтӕй ӕрцӕрӕн куыстытӕ цӕрынц, ӕмӕ ныфс ис, кӕй фӕуыдзыстӕм, ацы аз нын цыдӕриддӕр ис хӕслӕвӕрдтӕ, уыдон. Комитеты разамонӕг Гуызыдтаты Эдуард куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ асфальтгонд ӕрцӕудзысты, советон дуджы дӕр арӕзт чи нӕ уыд, уыцы уынгтӕ. Горӕты уынгтӕ хӕрзарӕзт цӕудзысты иннӕ аз дӕр. Козаты Дзерассӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ райрӕзты фӕдыл аивӕдты галуаны хъомылгӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой зонадон куыстытӕ ӕмӕ хайад райстой Колыты Аксойы номыл уагъдцӕуӕг бакастыты. Уыдон ацы фӕдыздӕхӕны хорз зонындзинӕдтӕ кӕй равдыстой, уый тыххӕй ӕрцыдысты хорзӕхджын. Сывӕллӕттӕн бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта ахуырады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Гасситы Натали дӕр. Фембӕлды уыд науӕдзхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Ахуырады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Гасситы Натали фембӕлдис сывӕллӕтты аивӕдты галуаны хъомылгӕнинӕгты къордимӕ, кӕцытӕ бацӕттӕ кодтой аст куысты хицӕн темӕты фӕдыл ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ, сӕ хӕслӕвӕрдтӕ хорз кӕй сыххӕст кодтой, уый тыххӕй. Колыты Аксойы номыл уагъдцӕуӕг бакастытӕм бавдыст ӕрцыдысты зонадон иртасӕн куыстытӕ ахӕм темӕтыл, куыд ирон адӕмы ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ, литературӕ иртасынад, ӕвзагзонынад, музыкӕ, нывкӕнынад, аивад, архитектурӕ ӕмӕ Ирыстоны истори. Габараева Инна, ученица лицея. Моя тема была «Медицина в творчестве Чехова». Source номер один. Тема моей работы – история возникновения Югостинского театра. Замечательно. Нӕ республикӕйы скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ Гӕбӕраты Аринӕ, Георгий Гогинов ӕмӕ Санахъоты Артур экспертон къамисы рекомендацимӕ гӕсгӕ сӕ куыстытӕ бавдыстой ахуыргӕнинӕгты ӕхсӕнадӕмон зонадон конференци Калмагораг бакастытӕм, кӕцы уагъд ӕрцыд Мӕскуыйы ӕмӕ сӕ хорз архайды тыххӕй уым дӕр райстой грамотатӕ ӕмӕ сертификаттӕ. Ахуыргӕнинӕгтӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй командӕйы кусын у цымыдисондӕр, уымӕн ӕмӕ алчидӕр ӕнтыстмӕ бахӕссы йӕ хайбавӕрд. Сӕ сгарӕн куыстыты уыдон ӕрдзырдтой нӕ республикӕйы нуазыны доны ифтонг кӕныны хъуыддагыл ӕмӕ раразмӕ кодтой аскъуыддзаг кӕныны фарст. Наша тема называется «Чистка воды с помощью инертных природных компонентов». Мы работали над одной темой вместе. Нас отправили сперва во Владикавказ. Там мы заняли третье место, а потом от Владикавказа нас отправили в Москву. В Москве мы получили почетные грамоты и сертификат от МГУ. Зонадон конференциты хайадисын сывӕллӕтты аивӕдты галуаны хъомылгӕнинӕгтӕн ссис хорз традици, ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ йӕ хайадисджыты нымӕц азӕй-азмӕ кӕны фылдӕр. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон хъуыддаг у, уымӕн ӕмӕ хъомылгӕнинӕгтӕ размӕ кӕнынц нӕ республикӕйы ӕмӕ сӕ алы къахдзӕф дӕр, сӕ алы уӕлахиз дӕр у иумиаг уӕлахиз. Фембӕлды фӕуды Гасситы Натали фембӕлды хайадисджытӕн загъта бузныджы ӕмӕ дарддӕр ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Мне хочется вам пожелать, ребята, успехов. И тот, который умеет работать с темой, ему будет легко в высшем учебном заведении. Он знает, что такое реферат, что такое доклад, что такое семинар, понимает, что такое исследование и анализ. Я думаю, что вам будет легко в высших учебных заведениях. Удачи вам, ребята, и Спасибо. Пятерок. Гобозты Агуындӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд Абон. Мӕ зӕрдӕ мӕ Ирӕн ахӕм цымыдисон концертон программӕ йӕ аивадуарзджытӕн балӕвар кодта зындгонд оперон зарӕггӕнӕг Амага Готти. Уый дӕр нӕ исӕн къордӕн загъта, Хуссар Ирыстоны сценӕмӕкӕсджытӕ йын йӕ зӕрдӕ кӕй барухс кодтой сӕ хъарм ахастӕй. Зындгонд оперон зарӕггӕнӕг Амага Готи вокалон ӕмӕ фортепиано изӕр ацыд ӕмбӕлон аивадон ӕмвӕзадыл. Афтӕмӕй та гӕнӕн уыд, ӕмӕ концерт уыцы изӕр бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ ма уыдаид. Фӕлӕ ӕнӕниздзинадмӕ нӕ кӕсгӕ, зарӕггӕнӕг рахызт адӕмы размӕ ӕмӕ йӕ программӕ сӕххӕст кодта иттӕг хорз. Аккомпаниаторы роль иттӕг хорз сыххӕст кодта Тедеты Ирина. Зонг курдиатджын пианисткӕ нӕ телеканалӕн йӕ интервью фехъусын кодта, зӕгъгӕ, зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты Хуссар Ирыстоны сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмӕ куыд хъарм райстой, уый. Концерты фӕуды Тедеты Иринӕмӕ сценӕмӕкӕсджытӕ хатыдысты, цӕмӕй нӕ республикӕмӕ ӕрцӕуа солон концертимӕ. Концерты ӕмӕ Гоготи сӕххӕст кодта зындгонд оперон уацмыстӕ, скъуыддзӕгтӕ Пьеро Масканийы оперӕ «Хъӕууон кадӕй», Дмитрий Шостаковичы оперӕ «Леди Макбетӕй», Хацырты Сергей ӕмдзӕвгӕтыл фыст Хӕбӕлаты Зинаидӕйы романс, афтӕ ма хӕст ӕрцыд Тедеты Иринӕйы авторон уацмыс «Валентино», кӕцы тынг фӕцыд сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕмӕ. Во время игры, конечно же, у меня не бывает никаких мыслей. Ты просто погружаешься в этот процесс и растворяешься в звуке. Поэтому и все, что происходит, оно происходит само. Вот, поэтому я не могу говорить, что я ощущаю в этот момент. Мадзал организацигонд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрады ӕххуысӕй. Концертмӕ ӕрбацыд республикӕйы президент Бибылты Анатоли дӕр. Афтӕ ма уыдысты ӕмӕ Гаготийы курдиатӕн табугӕнджытӕ Гӕбӕраты Юри, Алла Кокион, Уалыты Нинӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Старания наших девочек нам понравится. Скорее всего, помогла и Амаге, и Ирине. Вам огромное спасибо за такое удовольствие, которое вы нам доставили. Ныры рӕстӕджы зарӕггӕнӕг кусы ирон альбомыл, ӕмӕ Гоготи йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ йӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ репертуары ирон ӕвзагыл уа фылдӕр уацмыстӕ. Нырма уал та уый йӕ курдиатӕн табугӕнджыты зӕрдӕтӕ рухс кӕны йӕ хъӕлӕс драм-сопрано-йӕ, йӕ уарзон аритӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Чуть-чуть меня состояние, конечно, подводило, потому что сейчас такой сезон, сезон аллергии, потому что в таком состоянии ни одна певица не поет. Но я очень ответственный человек и решила все равно, благодаря своей итальянской вокальной школе, я все равно смогла вынести такую тяжелую программу. Конечно, хотелось бы больше остинского репертуара. Мы получили огромное удовольствие от проведенного концерта. Великолепное исполнение, конечно, безусловно. Аккомпаниатор просто потрясающая. Мы так были впечатлены. Я хочу поблагодарить всех, кто поддержал сегодня это мероприятие. На мероприятии, на концерте присутствовал президент Анатолий Ильич. Спасибо, конечно, за это. И хочу от имени всех поклонников хочу пожелать Амаге Готти больших творческих успехов, творческого долголетия. Спасибо за те положительные эмоции, которые она нам подарила. Тедеты Роза, Цоциты Марианӕ, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Тынг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой хуссарирыстойнаг спортсментӕ Польшӕйы уагъдцӕуӕг ӕвзӕнгты хсӕн армспортӕй Европӕйы чемпионаты. Уыдон рамбылдтой ӕртӕ сызгъӕрин, иу ӕвзист ӕмӕ иу та бронзӕ майданы. Радон хатт аккаг ныхмӕлӕууӕг нӕ разынд Гасситы Сосланӕн. Уый финалон тохы тыхджындӕр уыд Гуырдзыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы минӕвӕрттӕй. Рахиз къухӕй сызгъӕрин майдан рамбылдта Хӕбӕлаты Эдуард дӕр. Уымӕн ахӕм ӕмвӕзадыл ерыстӕ уыдысты фыццаг хатт. Ӕвзист ӕмӕ бронзӕ майдантӕ рамбылдта Дыгъуызты Милена. Как тебя зовут? Эдуард Хабалов. И ты стал чемпионом Европы? Да. В категории? 65. Как тебе твой соперник? Очень сильный. Он меня в предварительной схватке выиграл. У нас был суперфинал, я его выиграл два раза. Молодец, мы тебя поздравляем. Что чувствуешь сейчас? Кто твой тренер? Радость чувствую. У меня два тренера, Сослан Гасиев и Валерий Джоев. И большое спасибо, что меня подготовили так хорошо. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕнудӕсӕм майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕасӕст, рауардзӕнис къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй фтӕс ӕхсӕвы дӕс градусы. Ивгӕасӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр къӕвда. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй фтӕс ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕасӕст къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 13 градусы. Ивгӕасӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, рауардзӕнис чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕронбӕттӕнӕн уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, нӕ алӕвӕрдтӕм кӕй ис бакӕсӕн сайт ГТРК Ирыл. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.